Fisottí bóle bek, denda hottí bóle nek. Yiánor nam diyé de tar maiyafuainde, añára findón de hoó de fen, añára bone de hán, moloré findó de, amiroré findó de. Hone? Ói, ói. Moloi sáb ókkole maik faiyé. Kuran dile, data dile maikot gorí, order no bóle. Mosjidot dile hone kessú hoi no fare. Ere maikot permission dile hone kessú asile. Moloi sáb ókkole feri maik faiyé, ar hodún maiyafuainde feri maik faiyé. 500 tiya de feri gori baki 500 tiya. Ar hodún maiyafuainde feri maik faiyé. Siyasi dorhas dile matro ói zaibo ni. Feri, feri. Iya fuain cónor ador no lage ki hone? Ekere fuain asé de. Hána há din, horate hána. Hinor fuain cónor ador no gore. Duk gori háito buli to ador goitto, ma bolla to. To? Buzó na, iya fuain de zodi balo hái zalal biya goille. Olo, tui ki re? Abu tui biya goijjós bole hore, o balo hái to ar more keno dhaka? Hoto tui biya goijjós na dhaka na goijjós bole. Buzó na? Tui biya goijjós na dhaka na goijjós, hondilla, hondilla, babore ki hoiye? Fua kella are biya goijjós de no dhaka hoiye babe. Ho tui biya goijjós na no dhaka hoiye. Kiya? Fuare talim no cíka, fuare bála elóm no cíka. Maiyafuaindor gaa mazé morotfuaindor théng bazile. Ói ze odi toboli gela, toboli gela, gar boiyar bazile to nise asilo, tui añár gaa mazé théng bazile, zor goi. Hoto uçá raite baze diya keno hoiye bole. Kiya gorom 2.5 gonta loi zo, talim loi zo de. Ki loi zo de? 2.5 gonta talim loi zo, tala ire maiyafuain illa bera. Ei beggili, ei abba tala hoi. Thondong to tal, sinsi to tal, maikur to tal, somostor gari ma bogula tal, gor to tal, mobile to tal, inti fuainor din gum betal. Ói, ói, hámaká. Ó, ar bela de.